need to make sure those men didn't die in vain. Need to find out all I can about the new rocket. Sniper Elite 4 pakub ainulaadset snaiper kogemust ühes suurimas teise maailmasõja tulistamismängus. Mängija saab nautida taktikalist kolmandisiku vaates snaipermängu koos selle detailsete killcamide, vaba mänguvalikuga ja eepiliste pikama laskudega, vabastades siis Itaaliat fasismi haardest. Mängu tegevus toimub kaunil Itaalia poolsaarel, alates päikselistest vahemara ranniku linnadest, kuni põlismetsade, mägiorgude ja kolossaalsete natside megastruktuuridene välja. Mängijana kehastad elitsnaiprit Carl Fireburni, kelle eesmärgiks on takistada natsidel ellu viimast nende hirmuäratavat plaani, mis võib ohustada liitlasvägede vastupanu Euroopas. Eesmärgi saavutamisel on sulle abiks Jack Weaver, Itaalia vastupanu liikumise võitlejad, isegi Itaalia maafia, kes sind informatsiooniga varustavad. Mängida saad nii üksi kui koos sõbraga. Viimasel juhul on sul siis mängimisel abiks ka sõber, kes aitab sul vastaselt märkida, neid elimineerida ja juhul kui haavata saad, siis töötab sulle happi. Ja sõbra või pereliikmega, kellele samuti seda tüüpi mängud meeldivad, on lausa lust seda mängu mängida. Siin kohal soovitan koos sõbraga kasutada näiteks sellist taktikat, kus lähenete seatud eesmärkidele kahest erinevast küljest. Kuid teine tee selle siiski sellises kauguses, kus vaaduse korral teisele appi jõuaks. Sel viisil saab järjest kiirelt vastased maha võtta ja need erinevatest suundadest tulevate laskudega segadusse ajada. Niiviisi koos mängides saavad päris mitmedki missioonid kiiremini tehtud. Kui sul aga koop variant siiski ei peaks istuma, siis see mäng on ka üksinda mängides nauditav. Üks tõsine snaiper saab selles mängus igati vääriliselt tasustatud oma kannatlikkuse eest. Kui aga kannatlikkust ei peaks olema, siis pole ka sellest hullu, sest Rebellion on jäänud mängijatele vaba valiku valida omale meelepärane mängustiil. Kui oled kiire käe ja täpse silmaga kogenud laskur, siis võid vabalt ignoreerida hiilimist ja hoopis jooksu pealt natsi teise ilma saatma hakata. Või kui sulle meelib Rambo kombel kaos külvata, siis automaadi, Panzerfausti ja granaatidega saad korraldada ühe tõsise veresauna natside keskel. Aga võid vabalt ka ühe tõsise palgamärtsuga kombel mööda varjulise kohti ringi hiilida ja natsidele nuga rividesse suruda või neile lõkse üles seada. Või siis miks ka mitte, segu kõigist neist erinevatest võimalustest. Ise eelistasin siiski esimest varianti, kus märkisin ära leitud vastased ja ootasin siis kannatlikult oma hetke, et vastased ükshaaval maha võtta. Vahel sai tehtud siiski ka vigu ja tuli kiirelt improviseerides kas automaat nuga või mõni muu relv käiku lasta. Lisaks üksikmängule ja võimalusele koos sõbraga kampaani osa mängida, on veel teisigi mängumoodi, mida mängida proovida saab. Näiteks survival mängumood, mida saab samuti mängida kas siis üksi või koos sõbraga. Koos sõbraga saab proovida veel Overwatch mängumoodi, kus üks mängijatest on sniper ja teine on siis spotter. Eesti keeles siis avastaja või luuraja või kuidas iganes seda tõlkida. Viimase mängi eesmärgiks on siis oma kaaslase jaoks vastased ära märkida ja otsida näiteks üles vajalikud dokumendid või täita teisi ülesandeid. Mitmikmängu osas pakutakse kuut erinevat mängumoodi, kus leiab nii klassikalise deathmatche kui mitmeid teisi mängumoodi nagu No Cross, kus vastas meeskonnad on ei kellegi maaga eraldatud, või Distance King, kus võitjaks on see mängija või meeskond, kellel on kokku kõige pikema vahemaaga tehtud vastaste tapmisi. Võrreldes Sniper Elite 3-ga on mängus toimunud ka mõned muudatused. Näiteks kaardid on nüüd suuremad kui eelmises mängus. Rebellion ise väidab, et isegi Sniper Elite 4 kõige väiksem kaart on 3 korda suurem kui Sniper Elite 3 kõige suurem kaart. Kahjuks ma seda väidet ei kontrollinud, ei hakanud viitsinud Sniper Elite 3 selleks uuesti alla laadida ja käima panna. Aga lisaks sellele saab mängus mingil määral ka oma relvi parendada.
ja teatud tasemele jõudes on võimalik valida oma tegelasele lisaomadusi. Need muidugi väga palju mängule juurde ei anna, kuid mingil määral siiski. Loomulikult pakub Sniper Elite 4 ka paremat graafikat võrreldes oma eelkäijaga. Kõrge resolutsiooniga tekstuurid, hea valgustus ja erksed värvid pakuvad väga head visuaalset kogemust. Kahjuks leidub ka selles mängus vigu või teisi asju, mis mind vahel häiris või siis näiteks mu õigema pani. Näiteks olukorrad, kui su läheduses on paar laipa ja siis nurga tagant saabus järgmine nats, kellel tahaks nuga anda. Pressid oma puldil kiirelt Y-nuppu ja selle asemel, et saabunud uudisimukul natsile nuga soolikatesse kõrri suruda, haarab sinu tegelen hoopis maast laiba. No mida kuradit? See on see hetk, mis siin korralikult vanduma paneb. Kas tõesti peavad maast laiba korremine ja noaga kill olema täpselt ühe ja sama puldi all? Nupu all tähendab. Tekinud olukorras ei jää sul muud üle, kui lootad jõuad kiirelt laiba maha visata ja vastased ei see ilma saata enne kui too liialt palju lärmi jõuab siis tõsta. Kõiks mitte alati see siiski ei õnnestu ja sinu lootus vaikselt hiiles vastased ükshaval maha võtta, lendab siin kohal prügikasti. Muigama ka näiteks pani olukord, avastasin koopis mängides, et kaitsemaskeeringu skin suutis relva selle päris ära kaotada, selle nähtamatuks teha siis. Hiljem juhtus seda paaril korral ka üksik mängus ja nii ma siis mängisingi korduvalt nähtamatu relvaga. Lisaks relvale kadusid koopi esimestes missioonides vahel ära ka mõned asjad, mida hävitama pidid. Õnneks teine mängija siiski neid nägi ja sai vajalikud eesmärgid siiski lõpuks tehtud. Aegalt mõnes linnas ringi hiiles tekivad paratamatult ka küsimused, et kuhu näiteks selle linna kõik elanikud kadunud on. Maades põlevad tuled, kohvikud on avatud, kohvikulaudale põlevad näiteks endiselt veel küünlad, ja toit on serveerimiseks valmis. Aga keda pole selles linnakeses, on elanikud. Mitte ühtegi hingeles peale natsid ei liigu ei tänavatel ega majades. Muigama paneb ka see, et läbi binokli vastased vaadates ja märkides saad oma siist märkide kohta lisaks nende nimele veel nii mõndagi muud huvitavad teada. Mõni neist on siis kas omale jalga tulistanud ja just haiglast välja saanud, teine kuuleb hääli peas, kolmas arvab, et Joosep Stalinil on paremad vundsid kui Hitleril ja neljand arvates on Stalin üldse naine. Et siis sellised toredaid tähelepaneku on, kas siis läbi binokli saad teada või siis on sul juba eelnevalt luure kõik selle info sinu jaoks välja uurinud. Hoolimata sekretas, mis mind vanduma või muigam panid, on minu arvates siiski tegemist ühe parima snaiper mänguga üldse. Juhul kui oled mänginud Sniper Elite 3 ja see sulle meeldis, siis soovitan kindlasti omale hankida ka Sniper Elite 4, mis on palju parem kui tema eelkäija. Kui aga eelmist mängu pole proovinud, aga sulle siiski meeldivad hiilismängumud või meeldib snaiperina ringi hiilida ning pähe laske sooritada ja aegalt natsidele munadesse tulistada, siis see on kindlasti mäng, mida peaksid proovima. Info lapsevanematele siis nii palju, et Pegi soovituste järgi soovib see mäng alates 16. eluaastast. Mäng sisaldab realistlikult paistvat vägivalda ning Röntgen Killcam toob detailselt esile nii mõnegi veris hetke, mis nõrgema närgikavaga mängijale ei pruugi näiteks üldse mitte sobida. Mängule hindeks annaksin ma siin kohal 5 punktist 4,5 punkti. Ma arvan, et see mäng on selle ära teeninud. Aga selleks korraks siis taaskord jälle kõik. Ja järgmine kord taaskord võtame ette järgmise mängu. Nägemist!